Witam! Dzisiaj prosta wersja przepisu na kremówkę. Szybkie i pyszne ciasto na niedzielę, które smakuje jak z najlepszej cukierni. Zrobimy je z 3 warstw gotowego ciasta francuskiego, które przełożymy pysznym kremem budyniowym. Polecam! Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału i włączenia dzwoneczka. Oczywiście czekam na łapki w górze. Do moich kremówek wykorzystałam 2 opakowania ciasta francuskiego, każde po 230 gramów. Takie jest dostępne we Włoszech. Oto składniki na krem budyniowy, którym przełożymy upieczone i wystudzone ciasto francuskie. Ciasto rozwijamy razem z papierem na foremce, w której będziemy je piec. Ciasto nakłuwamy dokładnie widelcem, żeby się nie wybrzuszało podczas pieczenia. Teraz nawilżamy ciasto lekko wodą. Posypujemy cukrem. Rozprowadzamy delikatnie cukier, aby nie było go za dużo i żeby jego warstwa była jednakowa na całym cieście. Tak przygotowane ciasto wkładamy na środkową półkę gorącego piekarnika. Pieczemy w temperaturze 200 stopni przez około 20 minut lub do ciemnozłotego koloru. W czasie pieczenia ciasto może się wybrzuszyć. Wówczas musimy przekuć widelcem te wybrzuszenia. Ciasto francuskie powinno być równe i płaskie. Upieczone ciasto od razu wyciągamy z piekarnika i studzimy. Ciasta nie przechowujemy w lodówce. Teraz przygotujemy krem do ciasta. Do garnuszka wlewamy połowę mleka z przepisu. Wsypujemy 20 g mąki, 1 czubata łyżka, 1 budyń waniliowy, 40 g i mieszamy. Zamiast budyniu można wykorzystać skrobię ziemniaczaną. Garnuszek z mlekiem odkładamy na bok. Do większego garnka wlewamy resztę mleka, wsypujemy cukier 100 g, 5 łyżek. Garnek stawiamy na gazie i zaczynamy podgrzewać mleko. Kiedy mleko zacznie się gotować, wlewamy dokładnie wymieszany budyń z mlekiem. Zmniejszamy gaz i mieszamy. Jeżeli użyjesz budyniu śmietankowego lub skrobi ziemniaczanej, dodaj cukier waniliowy lub ekstrakt waniliowy. Po kilku chwilach budyń zacznie gęstnieć. My cały czas mieszamy, aby budyń nam się nie przypalił. Mieszamy tak długo, aż budyń zacznie się gotować. Wtedy wyłączamy gaz. Po 1 minucie wlewamy 1 żółtko. Mogą być i 2 żółtka. Mieszamy energicznie. Budyń przelewamy do zimnego i płaskiego naczynia. Wówczas szybko wystygnie. Przykrywamy folią, tak aby dokładnie dotykała budyń. I odkładamy na bok. Ostudzony budyń mieszamy. W dużej misce miksujemy masło. Miksujemy przez około 4 minuty. Smaczny krem otrzymamy, jeżeli użyjemy produktów wysokiej jakości. Budyń powinien być w takiej samej temperaturze jak masło. Do puszystego, jasnego masła zaczynamy dodawać po 1 łyżce budyniu. Cały czas miksujemy na szybkich obrotach. Krem będzie coraz bardziej stabilny. Spokojnie, po trochu dodajemy cały budyń. Gotowego kremu nie wkładamy do lodówki, jeżeli chcemy go od razu wykorzystać do ciasta lub do tortu, bo zrobi się twardy. Jeżeli ciasta nie robimy od razu, krem wkładamy do lodówki. Po jego wyciągnięciu pozostawiamy go na stole przez około 30 minut. Potem mieszamy, aż zrobi się kremowy.
Nasze blaty ciasta francuskiego są złociste, ładnie upieczone z obu stron i już wystudzone. Teraz musimy je przekroić na pół, każdy z osobna. Połówki ciasta powinny być równe, jednakowych wymiarów. Ciasto przekrawamy ostrym nożem. Ja użyłam noża z czubkiem. Otrzymaliśmy 4 małe blaty ciasta francuskiego. Jeden, może ten najbrzydszy, będziemy kruszyć, a pozostałe 3 będziemy przekładać kremem budyniowym. Naszą kremówkę zrobimy z 3 warstw ciasta francuskiego. A więc jeden blat kroimy i potem kruszymy na okruszki, którymi na końcu posypiemy ciasto. Okruchy wsypujemy do miseczki i odkładamy na bok. Krem wyciągamy z lodówki 20-30 minut wcześniej. Potem go mieszamy, aby ponownie miał kremową konsystencję. Krem dzielimy na 2 połowy i z każdej odkładamy 2 łyżki kremu na wierzch ciasta, na potem. Teraz przyklejamy pierwszy blat stroną nakłutą widelcem do góry. Nakładamy połowę kremu budyniowego za pomocą kieszeni ciastkarskiej lub łyżką. Przykrywamy drugim blatem nakłutą stroną do góry. Nakładamy drugą połowę kremu. Przykrywamy trzecim blatem stroną nakłutą widelcem na dole. Ten blat powinien być najrówniejszy z wszystkich. Lekko przyciskamy, wyrównujemy. Odłożony wcześniej krem wyciskamy na wierzchu i wypełniamy nim ewentualne dziury po bokach. Krem rozprowadzamy równo na cieście. Jest to cieniutka warstwa, którą posypiemy okruszkami ciasta francuskiego. Lekko przyciskamy i zgarniamy delikatnie nadmiar okruchów. Kremówka jest gotowa. Wkładamy ją do lodówki na około 45 minut. Teraz ciasto możemy posypać cukrem pudrem. Ciasto kroimy na równe porcje. Wyszło mi 8 dużych porcji. Tak zrobiona kremówka jest przepyszna, jak z cukierni. Przygotuj ją na weekend, będzie idealna i napisz w komentarzach, jak Ci smakowała. Przyznasz, że wygląda wspaniale. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na następne. Ciao, ciao!